Hai semuanya, apa kabar? Semoga baik-baik saja. Kembali lagi bersama Mama Haira. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Karena lagi flu, batuk dan tenggorokan sakit, saya mau masak yang enak tapi nyaman di tenggorokan. Pas lagi ada putih telur, mari masak. Simak video ini sampai habis. Jangan di-skip ya. 3 siung bawang merah iris tipis. 2 siung bawang putih iris tipis. 2 ruas jari wortel potong sesuai selera. 5 lembar sawi potong agak kecil. Putih telur yang sudah dikukus. Potong sesuai selera. Saya potong dadu seperti ini ya. Panaskan minyak, masukkan duo bawang untuk bawang goreng. Tumis sampai kecoklatan. Jika bawang sudah kecoklatan, segera angkat. Masukkan kuah bakso. Untuk resep kuah bakso ini, silakan scroll beranda saya. Ada di video sebelumnya. Hari ini saya buat bakso kembali dan kuahnya banyak. Tambahkan sedikit air. Tunggu airnya mendidih. Kemudian masukkan wortel. Aduk-aduk, kemudian masukkan putih telur. Aduk kembali, tunggu hingga mendidih. Kemudian masukkan sawi dan aduk hingga merata. Koresi rasa, jika sudah pas segera angkat. Dan sajikan di atas piring. Taburkan bawang goreng dan siap dinikmati.